Hello everyone! Adto'y manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite, amang kakamakas manang yo abiyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama itakat manipod kan ni pagayam tayo adino, sana pud no anagan. Ngam sakbay na kablawan tayo pada Mary Joy Dolnuan, Leo Gonzales de Vizcaya, Rosela Fuentesilia, kani Sirib ni Ilocano channel. Kastiman ti surat ni Pagayam Dino. Dear manang biyanang, nakatumpunga kitinaimon nga asawa. Awan chicks ko pagimunan ti asawak. Nga ang pagimunan na amin na babalasang iti aglawlaw ko. Nang rona dagiti napipintas a babae. Iparit na ako mita kiti sabali a babae, iso ano kasjay nga agkukuyog kami, wenno agkuykuyog kami, katada masabat mi ang napintas a babae, agdumugaklatan, tadyak kayat nga ungtanak ti asawak. Rugyak ti agsalaysay. Apay nga ita ka lang, Dino? Di mag-aasak nga ro di store ta binayadak ti utang ko ijay. Nagsweldo kami ngamin itay. Kat, in-enjoy mo matan tinakisar-sarita itagbambantay jay store. Jay balasang akana kan ni bakit pileng. Tila ibagbagam may. Ni nana piling taday di store. Nagawid ka no, di ka anakan na. Agasam day ta, among pa yan nagawid. Siguro, di na magmaw, tadi mo ngamin nakita jay store. Ay na, unay ka na ya. Tila ibagbagam. Sana pudno day ta bakay. Amo ka, maumumakan kanya nga asawam. Ha? Kaya't mo siguro tagsapol iti sa bala babae. Naumakan kanya, gaputan na lukmagak. Ay na, yure man si katikalok magan. Di tirabaho ti dagak. Lab ka lata bakay. Kun kunam lang day ta, ni, tapnusan ka nga paan. Nga mamaw, marikrik na, kaya't mo matimang padas iti sa baling arpad. Ay, nang tal na kakaday. Awang kinapudno dagitay bagbag ha. Mala, yung kalutwanan tinsang put ko amasida. Masanutang agluto. Si ka na tagluto. Awang malaganas ko mangan. Abay, agsublipay la ka anakam dito ayan, nanapileng. Way, danay, awan kadwak ngagbantay dito yung store mila, apay aya. Bagbagam tumambang nga rod. Tasan nagbadbado iti nagsisiksi abado. Nagkikipo dagiti bado na. Kan nagkiting di paldana. Istur to ayan na sa beer house. Ha, Kan sana syudad ditoy. Iso asana kung di bado iti kasjay. sana bali, ata pagbagay na mo it balasang kaw. Bagbagay na ngam pagpantasyaan ng dagiti lalaki ditoy. Pati dagiti dasawa na lalaki, kita-kitaan dati lupo na. Ha? Konsentidor ka mga ikina. Imbis nga nawaham kay kaya mo maut. Nagado na lalaki tumamang sirsirip kan kuana ditoy. Ne, apay aya masikurang ka. Balasang mo di ka anak awan dakes na. Nga oray dagiti dasawa na ka kursunada kan kuana. Ne, awang magar-aram iti ka anak nga adasawa na mila. Adda! Ngamlimod! Ilimlimod dalahan, tago nga dagiti asawa da. Iso bagbagam di kanakam. Pagbadwam iti atidog ti manggas na abadaw. Kan pagpaldam iti nagayan. Ha, Hinakagtrabahong bakay. Barang malpas mi details di balay ni nanay mang ina. Isa rin umin tumanang nga aramidin, di bubidada. Nala, mapantangarudan. Ha? Rumor ka may. Papanam ngay. Sumuro ta kiji pagtrab-trabahwa. Iyak! Anya ko mo ijay! Kabantayan ka. Ay, Da kanu ka di katulong ni nanay mangijay. ay na. Pati katulong pag mo na. Kahit anya tambok ngay. Nakita ko day jay. Sikse. Kanadam ampang na. Kinadasawa na. Di mo pag na. Ay na. Sikalati ayan ti atensyon ko bakay. Ay! Di mo may bagaday ta. Taadon ti traidor nga asawa ita. Ha? Agin sisingpot da. Nga madamag gayam limad nga ramid da. Ay kay idumanak kadakwada. Tas abalya mo bakay. Ay basta bantayan ka. Wala, mapantan. Tapnusan ka maladaw iti trabaho. Dati anak tangay. Inakpalay bati jayan dananang. Ay, una yan. Alam, Adel. Gaya ako ni Madam. Nagawi kami lang. Saan ka nailak amit ipangal daw ditaw. Kababay na makipangpangang kakitain. Di ka madanagan ta nagbalo na. Inna po iti balon ko. Ag sida aklatan na iti asin no di dakikan iti sida. Ay na. Apay ngamin asin morsorok ka. Kawang mararamidem dito ay. Uray ko man, o karpintiro ka man. Ingkakagay iti ka namon. Tailak aman nakiti si Daag.
Di kan sumanao dita. Saan saya ater aramido, Mila? Iba inamot di asawam surut-surutum kit din iti ayang kitrabaho na. Awan kaste makasigurado, nanang. Apay, kaya't yung ayang agbalin na broken family ti pamilya may. Kaya't yung agsina kami kanidinaw. Awan mo't babae di asawam, ngam apay apagat atapam. Nakasingsing patupay. Ay na, awan santo a tao, nanang. Uray ka sa ti kinasingpot mo, numasulisog ka, makabasol ka lata. Ay na anak ko, kaslawan pa nagtalok mo iti asawam iti kastang aramidom. Narigat ti bastag taluklatan, nanang. Adan to pa'y amamok. Naragsak da ngagdandan na. Naglailo da. Ako na malan sandan nga agsina apulos. Ang may madayo labas di babae. Nasulisugan di asawa na. Aging ka nagsinadahan. Mila, Isa may mayat na mabantaya ka na yung bagtasawak, nanang. ay na talaga kit di anaimon ka anak ko. Ayos lang ti agimon, basta amom nga ilugar. Kano adda pamkwatam nga agimon. Nakasingsing po di asawam. Saan achit boy? Ngam pagat atapam iti maday, ay na ikatam ti kasta nga ugalim, ta saan anasaya at ti kasta. Ay, didak man lapdan iti kayat kong aramidon. Takas to itiwagas ko. Tap nagtali na ti kinapudno ti asawak kanya. Anto iti sweldo ka nagkarpintero, bakit? Apay, nalpasan ti balay da nanay mang. Kaway, iso nga intad ng amin na sweldo, may. Awang matlat kurang na daytoy. Eksakto dayta, ha? Kat, apay nga rodan nakasukat ka. Papanamanan. Ay, niya, nalipata mga bagagang kan. Agparami da tatais ko, iti balay da. Kaya da kami timang kontrata. Kontrata na ti pamayam, may. Na, apay nga di mo yung bagbaga. Tapno nakasagana ako mamot. Urayan nak nga raw tagdigosak bihet. Ha? Aldawain! Di ko mahayan. Awang kadwa ti anak ta. Inak ibati dyan dananang. Aldawain! Maladawak to na urayan ka. Agbati kang. Intong bigat at sumurok kang. Dinaw, saan kayo pa ilang agawin dito'y balay ti pangrabyan yung ton madamdama. Kaya na tatais ka. Apay, anya okasyon na yan? Birthday dya po ka. Pangrabi ka numot ti handa na. Sige nga ro, tata. Nagawawit ka pa'y lang, ar-ar. Ang ikaw? Hindi ba kayo mait? Narabyan ka lang arudan na nagawit, nabartag ka pa'y. Apay, nagkapkapwam. Lapan ka nagbabay. Awang babae? Nag-birthday namin, tiya po kung ni tatay ka. So, nag-siyak kami basit, ha? Kahit, ada babae, jay. Ay, agatap ka manay. Ada babae, jay ko na. Kada! Nagitiya po ko ni tatay ka, pabalasitang. Rubing pa yung dagijay. 16, kain 15 titang tawin na. Babakit dagitan. At danto pa'y makiasawa at 13 titawin na. Ay tanto kat 16an. Naturo sa hindi. Tanay rabiyay. Dabay trabaho kayo itong bigat. May samot na ijala kay isko. Konsintidor alakla kayan. Agsagana kanyak na ijala. Nay, si Kama at Mila, balasan ko. Ay, sobra ka. Ay sanan, tao may kulay baga kitaan yung matbasit. Ta iwasan nila kay ko ti arak. Di yung kumapagin inuman iti arak. Bawal kan kuha na dayta. Ha? Kano kas jaya malpas dang agtrabaho pagawidan nyo idan. Tapno sandang agiinom. Ay, pasensya ka na, Mila. Nag-birthday nga ba dya po ka? Iso nga, baga kasampay lang agawin. Dala kay mo. Tamangan dapay ko na. Wana, ngam binartak yung madya sawak. Kan rabang na, no ubing tag birthday, ubing matayaban nyo sa ngailay. Sana lalakay tagbabartak dalahan. Ha? Ubing tag birthday, ngam lalakay tag rarambak. Anya matikas ta nga ugali ti taon. Malalabayam. Tajak to'y dapay naman iti arak nila. Sana na maulit. Uncle Isko, adawag yung iti cellphone nyo. Sige, tasong batak inton madamdama. Ni, asino day dya babae tata? Kanakan ni bakit? Isuti para lutaw. Iti kanan dagiti agtrabaho. Anya? Di kan mapanagtrabaho iti balay na tata isko dino. Ni, apay ngay ka kontrata mi day jay. Kontrata man kan saan awan baby angko. Basta di kan mapanagtrabaho ijay. Apay manin ay, ha?
Anyaman ti parikutay. Isumat lakay kayat mo ijay at napintas di para luto iti kanan nyo. Ha? Nasam ka talaga iti napintas dino. Sigurado, kidkid dayang mananday jay. Tilay bagbagamay. Agat atap ka man ako nakaon. Kagpay sumat. Ingkas kasarnak pay lang arod no napintas gayam ti kayam mo. Kaya si kamo ti kapintasan iti imatang kao. Ay, dinakbulaan. Ha? Sana ka napintas? Tingipon ko lang tinapintas, tawa na pulos na dahil na. Nay! Ngam no tiro pa, kamo ka sana ka napintas. Nakadkadlaw. Saan ka mapmap nagkanyak nga asawam? Tanod na makita man napintas, kat matiritir na tangad mo mang talyaw. Sa kapay lagtilmon, anya nga day tanga style mo. Hindi mo kang kamay. Sa umti kaya mo asawain. Basta siya. Awan ti mading raramida. Ay, basta di ka nagtrabaho, Dino. Una yan. Pangalaan tayo ngay nga ron. Iti ka rin tayo. Ano di agtrabaho? Siyak tagtrabaho. Ay, tas si ti para balay. Asikaswang tanak ta. Anya? Apay nga ita ka lang, Dino. Di mag-aasak nga ron. Iti istar tabi nangadak ti utang ko ijay. Nagsweldo kami ngamin itay. Kat, in-enjoy mo magtan tinakisar-sarita itagbambantay jay store. Jay balasang akana kan ni bakit pileng. Tila'y bagbagamay. Ninanapitin taday ti istar. Nagawid ka no. Di ka anakan na. Agasam day ta, amon pa yan nagawid. Siguro, dinamag mo, tadi mo ngamin nakita jay store. Ay na. Unay ka na ya. Tila'y bagbagam. Sana pudno day tabakay. Amo ka, maumumakan kanyak nga asawam. Ha? Kaya't mo siguro tagsapol iti sa balya babae. Naumakan kanyak, gaputan na lukmagak. Ay na. Yure man si katikalok magan. Dito'y rabaw ti dagak. Lab ka lat tabakay. Kunkunam lang day ta, ni, tapnusan ka nga paan. Nga mamok, marikrik-nak. Kaya't mo matimang padas iti sa baling arpad. Ay, nang talna ka kaday. Awang kinapudno dagitay bagbag ha. Mala, ang kalutuanan tinsang put ko amasida. Masalutang agluto. Si ka na tagluto. Awang malaganas ko mangan. Apay, agsubli pa ilajay ka anakam dito ayan, nanapileng. Way, danay, awan kadwak ngagbantay dito yung store, Mila. Apay aya. Bagbagam tumambang nga rod. Tasan ngagbadbado iti nagsisiksiyabado. Nagkikipo dagiti bado na. Kan nagkiting di paldana. Istor to ayan na sa beer house. Ha? Kan sana syudad ditoy. Iso asana kung di bado iti kasjay. Sana bali, ata pagbagay na mo, balasang kau. Bagbagay na ngam pagpantasyahan ng dagiti lalaki ditoy. Pati dagiti dasawa na lalaki, kita-kitaan dati lugpo na. Ha? Konsentidor ka mga ikina. Imbis nga nawaham kay kaya mo mag. Nagado na lalaki ti umamang sirsirip kan kuha na ditoy. Ne, apay ay masikuran ka. Balasang mo di ka anak ka. Awan dakas na. Nga oray dagiti dasawa na kagkursunada kan kuha na. Ne, awan mo agar-aram iti ka anak nga adasawa na, Mila. Adda! Ngam limod! Ilimlimod dalaan, tago nga dagiti asawa da. Iso bagbagam di kanakam. Pagbadwam iti atidog ti manggas na abadaw. Kan pagpaldam iti nagayan. Ha? Hinakagtrabaho bakit? Barang malpas mi titels, di pala ni nanay mang ina. Isa rin umin tumanang aramidan, di bubidada. Mala, mapantangarudan. Ha? Rumor ka may? Papanam ngay. Sumuro ta kiti pagtrab-trabahwam. Ina! Anya ko mo ijay? Kabantayan ka. Ay? Adda ka no ka di katulong ni nanay mangijay. Ay na. Pati katulong pag-imuna. Palubusan na mga trabaho ba kay? Tanay, maburburi nga diti balay. Si katurong bang tagi balay. Bantayan tanakta. Ay saan? Agtalinad ka lang diti balay. Kabalak tagtrabaho para iti pagbiag tayo. Maburburi nga nga ruday. Kaganos ka? Apay nga minamahilig kay tinapintas. Insulto dahi tang araramidam kanya. Eh, Adak lang aron nga asawa mo. Nga mahilig ka pala tinapintas. Oray kadwanak, no makakita kay tinapintas, matiritiran tatanggad mo. Iso may mayatan ti kastoy. Tapno mayadayo kay ti sulisaw. Oy, di no agreeing ka manal dawan. Ikagluton. masaduta nga raw. Sikan ha? Anya? Eh, ko ba'y ti maturog? Masaduta ka bumangaon. Malamina. Ingka man gumatang iti mantika di store dino. Naibus gaya man ti mantika. Kikita man na kailad na tao ba unam? Sikan na ti maban. Kaya nagbuy-buyak pa ila ti buksing. Anya?
Para gumatang lang kasadot mo. Cik babang ka ah. Ay way, kwartam bantawan logkaw. Load kamot alod. Nagastos na italod. Eh, sumot ati libangak dito balay. Isualodan na. Sikat trabaho, di sikat ipagdawatak iti paglaod. Awan trabaho, isungawang pangalak iti kwartak. Anya, masikog ka ko na Mila. Una nang. Ikatagsardan ka pa ilang aglako-lako Agina ka pa Hawang magkanan minudyak ag trabaho. Pagtrabahom nga min di asawam Sikat ag tagibalay. Taiso ti manggad iti pagbiagyaw. Day tangarod ti problema nanang. Anyat sangitam ngayon ako. Nakasaritak ni Lydia dino. No kayat mo ka no. Sikat imang kontrata iti balay nga ipatakder na. Anya? Palubusan ka nga ang trabaho manen lakay. Promise, saan ka nasurutan itayan ti trabaho? Kan saan akon nga agimon iti angin. Agbalbaliw akon lakay. Aw, nagimas ti agkukot dito balay. Masadutak. Nang sapuldan na iti sa baling agtrabaho. Sana siya, tanay, busy ang raw. Busy ka nga. Busy ang buy-buyat tibay. Nagadok mabuya, bukseng, mubay. Ganyan niya pa di ba? Ano usang timanggit Total kayo sumakaya mau. Masikugak. Orek si kung aming nga barang mau ang bibiyang kaw. Ha? Basta siya, maturog mga lati aramid diti balay. Piryaw. Kampay idilaeng dayjay nga impakita iti asawa manang biyanang. Kampay ide simmadutakon. Kampay ide jakon kayat agtrabaho kan kampay ide awanan pakibiyangak kan kuana. Ngam sumagmamanulang aldaw akas jay timpakita kiti asawak tati kayat ko kat pariknaak. Bareng mamiris na tibidot na kat dinan ulitan pay. Nagkuring arod dayjay nga strategic kat nagbalbaliwan ni Mila nga asawak. Nagtrabaho ak matlaeng kat sana nakasitisigod ti ugali na. Katita talon tanak me kan ni bakat. Kat naragsak kami aminan. Alakastan to'y pagayam mo, Dino. Mayat ti strategy pagayam Dino. Kat naimbaga nagkorre day ta nga style mo. Kat nagbalbalew. Siyempre, naamiris na. Ano saan ka ngagtrabaho? So ti maparigat nga agtrabaho. Pagyamanak ting ka pa nagsurat, pagayam Dino. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Dino. Dito'y darama tayo. Manang! Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Inyornos para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Hello everyone! Naimbag nga oras yo. Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Shout out kada kayo amin. Anayat nga dengdengag kanagbuy-buya kada giti amin nga uploads tigayam yo. Katita maisagot kada kayo ti part 20 compilation. Dito'y drama tayo. Manang! Biyana! Di pa kasaritan nga intay drama kanibasay tag at manipod kanipagayam tayo Sebio sa napudno anagan. Kasliman ti kuna ni pagayam Sebio. Dear manang biyanang, adanak mi amartir. Tauray kasano ti kinaulpit ti asawa na kankwana ay ayatan na kanulatta. Kat kanayon napakawanan tunggal agbasol kankwana. Rugyak tag salaysay, idi balasang pailaeng ti anak mi. Asin mo tinakastong tinatagraman kami? Nabartag manan ni Ariyaw, nakaigamanan iti binansig di takalsadan. Sumbro man na yun tayo kalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartag. Ay, naisos, inyidanan di takalsada. Sapa ijetan nga mo tinagiddan Ay, na. ay maturog man yun dita. Isumati ilislis yan dagiti lugan alumabasan. Uwan nga rod di lagnaknak mo day talakay.
Inaglakay na, ti kinartek na. Un nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Ta natay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw ngamin ama stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapoy ti nakaro nga stress. Ura sino mo't siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sambet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Wan nga rod, ay naimbaglakit din at nakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo, ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Sikaki di mo bakit. Pasablugan na manen nakudak. Ay, saan man. Agpay so ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay ken ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa ken amati kakaiso na nga anak ta. I love you. I love you to. Bakit? O ala, sumer ka biday. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't arte, dado. Alamot ka yung bisitan nada. Kuntatang, ni biday. Ni biday gayam na ito. Kung nakaano asinam, dakbot mabigbigay. Sige. Panawang na kayo. Try naman parawaran na gito yakin lalay. Lumat ka lang! Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Bay am ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbaliw. Kasanungay. Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo ti may papan ka data. Ang dagiti darakil ko. Di da pailaan mo. Madanaganak namin biday. Amang ano pagkasarinda ta adagos na maamuan da ang nagkinaawatan ta. Tiyak pa'y nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamo kadananang ken tatang ko. Tinapatag, maamuan dan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay, iti anyaman nga oras. Tani, siyak latan ti umay diti balayo. Sigurado nga adda maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang da kadata. Awan matdaldala po sa tao. Ang mala. Agpud no tanto nga ruden kadagiti dadakkel mo. Nakaumay ka dado barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga may dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami nga agpalpalikaw pa'y, nanang, tatang. At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Anya? Ay, Ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasara ka ni biday. Iso nga pangasiw, ta di da kami kumaapurain ngagkasara. ay di ka madanagan dado. Ta saan may nga ramidan ti kasta. Ay may mayakit di pa'y ano saan kayon ngagkasar. Ha? Ay, nanang, anyamot dahitan nga ipagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Apay nga, di min nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadang mam itihos daw. Sige lakay, manwa badang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong pa lakay. Ay,
itay wasay paygayam. Asaam, wine. Why? Ay, biday. Apay ngay nga asaan dati brang. Sino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pay lamangir na dayjay adadaw iti nangeg na abadang. Apay tatang. Di yung kadi kayat ni Dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, biday. Apay ngay. Kat nasing patmat ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di me kaya ti makamanugang iti adabagbagtik na no nabartay. Tatang. Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartay. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti amana a bumagdate no malaukan iti arak ti darada. Naminsan laeng mo't na napasamak dayjay tatang. Why? Yung sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunaw. Kanapingat ngagdatdaton kan kaday dyan. Manjak. Anyamot dayjay ngay. Kulapit. Kasla maitayab no agangi. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan naga po tamatsaw kat kaya tamutan. Hay, sinam kit di da dyan lalaki. Dado, ilimod talaang ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kan tatang ko. Kayat ko ngam anya ngay tigastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin aya ti kasta. Kat mabalin kan maysa. No agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Akit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, hawa din na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. ay, uwan nga rod. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tumata nagdadakkalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay danak ta. Kasla makit-kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay atao. Uray siya ka. Kasla bakit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti husto ti ropa na. Gapoy ti nakaro akong sumisyon na. Awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaidan ta, biday. Diyak kayat ti agawid iti balayo. Uwen Dado, dito'y ti pagnaidanta. Ano sam ati panagbiagmi ka ni tatang ko? Sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin natural! Ala Dado, nabartag manan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamang ano, data ti pagtripan ni tatang. At to yan ti balon mo ama pa nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Uwan lang kay. Mabayag ka di pa malpas di. Kabitsin nyo akalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas dahi siya? Ala, agan anos ka Dado Ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana balik ta, enjoy. Ado kami nagtrabaho, iso naragsak. Ala nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton ati gatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumutan lakay. Ay! Bilay! Luka ng dalay! Ha? Ala, ni Dado day jaya. Agong ungat samad. Inaklo ka ta na dagos tiri daw. Ay. Apa yan, Dado? Apa yung akong ungat ka? Apa yan nakatrangkap tiri daw? Ang tayo lamang mo di taon na nga niya, ha? Ha? Adaya? Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak.
Ulbor na! Anay ko? Tibibig ko! Abay, tinanog mo, tibibig ko ay! Anay ko, pimtaksan! Basta ti manghanap, ti manglilipot. Kayat mo ba, ha? Sana, Dado. Alala, samarkan, agpalas kan. Apay nga, nagbartag ka! Ang bibiyang mo! Di mo ay baliktad na kita tugaw! Anya ka kadi! Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing kami dahil! Tingnan! Anyat kay kaya ngaygan ka! Kat nagdakalan ka tao! Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami dahil! Laban! Awan kay kayakin ka! Kasta gaya, ma! Pay man taalag ti sintron ko! Parigatan kahit ano ba Ay, delikado! Riingak ni tata ang taag paaraya, takkan ko na! Na, ni, apa yun? Anyan sang sangitan, biday. Anya day takarga ta sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang! Anya! Ay, ala, sobrang ka mapay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi eh. Dinanog-danog nakpay. Madya ako, nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti pagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan tumal ngamin. Basta sinakon ni Dado, nanang. Manjakon! Anya nga ita. Hustaw ti bagami kanina ng huiday. Damdamo yung pailatag din na. Ngamrimwaran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kankwa na tatang. Dahil tati maganap tinatangkan ti ulo na. Baso mo malaga. Agurnungak tatang. Taipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Baka mo ka. Pagan anom ti makidinakan kwa na no kasta. Nga apain na ka. Tulungan dak man na makaabroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. May bag na orasyon, nanang. Nay, apay nga da ka dadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukulan ni Biday, nanang. Agawid kami ni Balay. Ay, dinan kaya tagsublikan ka. Kaya't nanti makisinakan ka. Kasarita ko man ni Biday, nanang. Ay, sanan. Pumanaw kan, tandinakan kaya't anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na. Umay mo sukon-sukunan. Ayawanan, hindi na kan kaya't anak may dado. Ha? Ala nanang. Ingkay ituloy ang tiar aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw. Biday ang sawak. Agawid ako man. Pakawanan lang ako. Diyak ingagarot niya amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, well, impukisak ti panang sukon ko ka. Adangami natin maar ka di tapukis mo. Kan nangalam di ta sandong? Ay, ginatang ko itay napanak nagpapukis. Bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadagkala muscle mo. Talaga ngayon gagarak tinagsandaw. Tapno makitam na gito yung pagpatpataya matadak kalamasal ko. Ay na! Namiss kunday ta muscle. Ay, sus, di mo kundutan tamasal ko. Ang mga no aglam ma. Alala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanandyanak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni dado. Anya? Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinakitaan na lay ti muscle ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan.
Anya. Ay, kunana pa'y nga gabraw. Anya nga aga brown. Awanan na. Tanagkapyada man na ni Jay bagtit nga asawa na. Ah, Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapuham. kumarit ka ha? Ha? Ah? Sparring ta. Di ka agidoron Anya ka matandado? Makadandanog ka nga ron. Ang kakatilti makatumanog. Inka manganan. Sa ka maturog. Tapno mausawan ka. Di nakmandaran. Tapisan kang tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asika ni dado nga asawa. Na- Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. Anya? Anay ko! Sika kinaalas niya ramid na. Naglaad ka tay. Sika tinalaan! Tanalaad ti ugalim! Anya? Di nakpagsunit ti kasta ha? Ha? Titibag dado! Masagsagit ka na! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kag nagdakkel man anta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni dado nanang! Sinaakon! Manjakon! Nagalas ti ugali na! Apay, anya man ti naramid na kan kanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang, kan sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy, nanang, idarom ko talaga ti awanan bain na lalaki. Gabo iti pa ng kabkabil naman ang kanya. I miss you, pinay asawa. Pakawanan na kumahan. Di nakarakupan dadyo. Diyak ko kasan to'y arakop ko. Again ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, Bartag ko la dahi jay. Kadigdigos mun sa dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga ron. Kan, apaya naka-boxer shorts ka lang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mala, mabitla nga ron. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Basta, nagsublimanan iti asawa na. Wen lakay. Sinusuon naman ang tay dakkelabag na nagawid. Ay, sana mabalinda ito'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kan saan. Masapul ngagsina kayon kinibiday. Wen dadaw. Isunto mala parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da kumananang, tatang. Ikarit, agbalbaliw akon. Diakon aramidin tikas jay. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandi mat kunam ngay darum mo day tataw. Kuyo ganda ka mapanagdaraw. Saanan nanang nagkarimot ni dadong agbalbaliwan? Kat no ulitin naman hindi isunto ati panangidarom ko ken kuana. Saan na maulit dahi jay piday? Ay, Promise. Tinakpagpungtutan. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Mabay ay apilitin dak! Na, Agbalbaliw nga rodon ni dadaw! uray kasanuti pa ng pilit mi iti anak mi asumurot kada kami saan mi anapilit. Kat apaan na kami payan gapu iti asawa na. Masuro na kamasyan iti anak ko. Ta nakakaasi lang arudan iti sidong ti asawa na. Ngam nagpakawan ti manugang mi kankwana pakawanan na matadagos. Kat ulitan tumanan ti manugang mi iti aramid na. Kas nila tataramid dagiti dua. Tunggal agapada, agsinaday ti sumagmamanungal daw. Inton kuan agden nadamanan. Naglabas ti panawan, nadaan itinadagsan na sakit ti manugang ko, aging gaapi musay. Katitana ki asawa manan ti anak me, kat adan upat nga po kumi. Kat kasi na, nakatumpong itinasingpat kan nagagat nga asawa, iswa na ragsakdan asa nga pamilya. Alakastan, ti pagayam mo, Sebio.
Alaga gayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Sebio, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada tayo amin. Ti pakasaritaan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din Pagayam tayo at isyang saan naapod no anagan. Kastimanti ko na ni Pagayam ti siyang. Dear Manang Biyanang, kaya't ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana gapu tayo palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tap no makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag nagadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Landong, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanya. Uwin ka bagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan nata tayo magkakapsat? Wen matkit di ang dagiti daduma kakabsat ta padak mat idang awan mabalbalinda. Sikalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay kat dumting tulat ta dahi ta, akabagis. Saan pa siguro ngay ta? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa ti ayat mabumaknang no di mo matdanggayan iti aramid, awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag nagadak pailaang nga dito'y balayaw, bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Ingkaginanan, ituloy kong tilablabaam. Ala saanen, nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, ingkaginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siya ditan. Ingkakidag silpunan tag-relax ka mat ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga da dito balay yung ay, no jak tumulong ka dagiti trabaho ditoy. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauwak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Mangantayon tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tay nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin iti mulan amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala. Pagkiayab mo itong harod mo tanag iti kakanakan, ta mangantayon kabagis. Wan Manong. Parbangon mo, gaya man. Nasa pa pa'y bakit? Hindi ka pa'y bumangon. Ana, asino di agwalwalis? Kat parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait na masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Naggagat na di akabsat mo. Mababayinak pa yan no daduma. Tadandan ni iso amin nun ti mga ramid kadagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-matan ni Tisyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, iti ubing kami pa Ay kat, nagnakam siguro iso agimagat. Sa bagay mat ka niya. Isa baybay am laeng no kaya't nagtrabaho diti balay bakit. Nasayat ka di tapno saan ka amarigatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay kapailak met, tanarwamak met nga agtagtagi balay lakay. Basta baybay am ti kabsat ko no kaya't nakaatulungan. Alang harot, ta inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase dagiti anak ta. Agi na nakamit. Sana pala tadaniti siyang agluto. Eh, Manong, mabalin ang maamuan ti password ti wifi yo dito balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mo't ngamin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mo, ti siya. Bakit? Ayan ni ti siya. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan samot na nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tenakman kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawoy.
Agreeing ka, antayin ka mga ano yun. Apay adi ka bumangon. Madi, ti bagbagim? Wan nga rod manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga eh. Agurigur kaya. Saan mo't ngam, bannog ko la siguro dahito manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagik manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas jeng agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, tabaga akto ti kabsat ko bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ija silid na. Ay napo. Naurnong ija igid ti kama na. Makut-kutun pay kit din jay kama na. Napanan naman ay bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan ti aramid na. Maturog ken mangan latan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Naglaw kumot da ita. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Namsan mat kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagkan ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak, lakay. Tisyang, tulungam ni manang mo ngagluto. Wan manong. Anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiimas sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mangamin trabaho. Ayos lang. Hanggang, apay no ituloy mo tiyag eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Diyak mayulon tag-eskwela manong. Amangan no mabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kan kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam tiyag eskwela. Siyak ti mang paadal kan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagswildo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho manong. Basta saan nakatulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, da pang isarakan nakin ka at trabaho. Tisya, nga laang dagito'y jakus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, ta nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itad ko kan atap na ataw saram. Alakat, thank you manang. Kan dagito'y pa'y ne, sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow, nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay no, nagsayaat kayo kani manong kanya. Awan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalos laang ti aramidam. Iliwak ngamin ti kinagagat mo iti damom tinagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Maistresak ngamin nung makitak anarugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Ay, imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasjay tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Nagagutak tupay. Tsaka amin tagdalos. Aglaba ko nagluto. Saan nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di ka sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak umayak man dumawat iti kwartayong. Diyak pa nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mangsingiran. Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho.
Diya kaya ti umutang kadamanong lando. Ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa. Masurunak. Agawid ka nga minain. Ta dito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya at trabaho. Kaya't kuy syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo ti agwit resti siyang. Ha? Sa di numanaw. Kan akin restaurant. Tay kumadakala restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel restaurant tayo dyan. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi Isubmit mo to para iti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panang rugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan. Nabsugak pay. Aya? Sige nga Rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Landaw, nakitam, jay kan kanan jay kabsat mo ija kusina. Oy, mga ni tilitson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taad da insangput na alit dyan. Ay, ang dagaya minsang put na amasida. Hanggang di na enroll, di mangan tayo. Nalala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso agim matang itilitsyon. Mali tikas di nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lahi. Saan tapat takas niya ken kwa na? Open di ti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Ala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalin tikas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo kan? Ne, apay damdamagam manong. Ay, kat madamag ko lang mat, ha? Kaya't ko lang ipalagip. Nga umadanin ti Judith ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan. Gaputag susweldo Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnudo Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ating ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Saan ta ka mo napapapanawan? Basta pumanaw akon. Pag naadam kumangay. Agabang akit ipagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan di kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma'am, nung kasta ti kayat na nga aramiden. Linapdak mo at ngam talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti pills. Isa pimanaw. Diyak magpilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw lang tamay. Ala, anya laangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang. Bakit? Nay, apay. Pinapadaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni Nanam Arusana. Ay, apay, pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan dito. Ay, awan napuno amin, hangam no kayat mau. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang mo. Ay, tilima kasot. Ngam, siyak ti pangtadamuan. Ta, siyak to ti pangtad iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Kaslakastan, not totally katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain saman. Saan? Siya ti makamaw. Nasingpot ti kanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida Ay, sige nga rod, nana. Taisupay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang.
best friend ko ngamin. Pinagtalaw na ngamin ngay di tabalay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Ah? Sino ang kapsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa kanagiti ka arubayo dito. Kastaya. Ay kat makamukha na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi ngamin to'y gayom ko. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay lang kanyak dahita. Oh, makitam. Nasing pati ka anak ka kunak tumay. Wen nga ron. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minan ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Pay nga yapin manaw ka iti balay ti kapsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matagsulo. Hindi ka lagbain. Iti istambay ka, nagkamang ka kadakwada. Gamitan tan trabaho, pimanaw ka lang ta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya lumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Ang subli ka iti ay andamanong baw. Sana tila pakigigyan ang dita. Timon sa pamam mo, tapag nanaidam. Ay na, mamok. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing puta bakit. Ay, kita ang basay ti siya. Di ka basta talag iti di mo na amamaw. Ay, narinig ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang muktar aramido. Hoy, ti siyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datalaang may ti adda dito'y. Tadata nga raw ti agkakwarto. Iso asi kalakit di tinangala kadagitay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw ka langan dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapabpabasulundak mo titisan kong aramid. Makigyanak manan aditi balayo iti oray 1 week niya manong. Tag biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga mirin na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito. Kababain ngamin ti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mapit lang, tayo nakitaan. Ada ka diti kapsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka diti kapsat ko? Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kapsat mo. Pimanaw ngamin na saan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di ka matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas. Ken iti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Timbaga makaanak kam da sir. Ngam saan mat gayam. Katulong da ka magayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa ni Tishang. Oh, iso ni Tishang. Ti agtatakaw, sir. Ay, saan? Saan ang agtatakaw sir? Awan ang muk dita. Kasta unay apanagsangangit ko iti daydagundaway. Tanagdanag kiti usto. Tatamok talaga mapabasula kiti jakmat inaramid.
Ngam ti pagyamanak na duktalan met lang tagpayso kat napanatnakan ani Nana Rosana tinagtakaw. Diyak ko nagsapul iti pagabangak kat nagsubliak iti balay iti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko kat manipod idin sinursurok ti agibingay iti sweldok kat nakitinulongak iti kapsat ko para iti magastos iti balay da. Alakastan, to'y pagayam mo ti siyam. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Pakasarita ni pagayam tayo arita sana pudno anagan tintay ipatangatang wenay drama itang. Kastimanti ko na ni pagayam rita. Dear manang biyanang, agpapautangak, kasta ti pagsapulak. Inlakok tinaga atawid ko kadagiti dadakkel ko kat iso ti papautang ko. Jak manamo, tano da mapautangak, jak makaidnakan makaturog amang pampanunot iti inutang da kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Agyaman nak. Nakabayad dan. Dahito yan ti bayad ti tawid ko adagaran di. Kunak man no bangko man. Saan? Taatidog ti pila itay ije bangko. Masadutak ngagpila. Anya? Idulin mo nga rod day ta ah. Di mo iparang-parang di talamisan. Binilang ko nga rod. Kahit kumplitaw. Wan. Ay, jak sa ibang ko dahito yan. Idulin ko lang dito'y balay. Ay na, may mayat no idulin mo ibang kaurita. Amom lang aya. Kano ngay mabangkrap di bangkaw. Nalakaaya ti mapukawan iti dakkel agatad. Sana? O kupaklagan dito'y balay. Anya? Ang mga no magastos mo day ta iti awang kasiskan na. Saan? Ay, apay awang panunod ko aya. Si kamo lang arod magrande. Ay, padut da ito ya kwarta. Nagnegosyo ka. Diyan ka mo, no, negosyo ti awag ti aramida. Basta, madunto da ito ilakay. Oho, kasano kumamay? Ay, agpautang nga. Agpapursinto Mano nga iti utangam, tatabintang. 5,000 rita balasang ka. Lumabalin anayon na makaturay anay majismel. Ay, dakil unay data jismel nga utangam, tata. Ay, sus, pangalam ko mga iti ibayad mo, iti kasta kadakil ti utangam agatad. Aglako aktaw iti tarakan ko ababaw. Isunto ti pagbayad ko kita. Basta 5,000 laang. Tapno sigurado mabayadan. Alang araw, Rita. Angam, basta makabulan laang No aglabas iti makabulan ay amumon ti mapasamak. Manayunan ti tuon na. Uy, basta ipalagip mo ta ang mga malipatak. Ay, saan ko a responsibilidad ti mangipalpalagip kada kayo? Kuritan yo ti kalendaryo yaw. Tapno malagip yaw. Nay, agbilbilang ka man iti kwarta bakit? Inal daw sa mo na bilagam ta kwarta kay dul-dul mau. Wan, tapno ma-check ko. No nakisayan wan no saan. Asino ko mati mang kisay ngay data mo latag kabalay. Kati sumat. Ay naranday, saan agapaw tagasawa ta. Kat agtalakak unay kenkan. Nagkamali ka. Apay, di mo amaw nga adon ti agtatakaw nga asawa ita, randay. Oo, kita jay kumarita. Tinakawan nila kay na. Tainsugal na ti tinakaw na akwarta ni bakit na. Isuda di naman ipapada kada kwada. Ta saan nakakasta? Nyat amok ngay. Iso nga awan kastay ag sigurado, randay. Narigatan. Rita! Randay! Tanda kayo! Umayak man! Sumrag kayo tabi si Aknanang! Ay, apay! Anyat ko kwa di tarita. Ay, kit-kita man dagito'y lista Aknanang, tanay. Kasla, masushort, dagiti pa utang ko. Short akmat din.
Ay, nagadumo ano, bukdagitan Rita. Adun sa aki iti ti pinautang ma. May salanot buk to'y listaak nanang. Ang inyalis ko lang dito'y daduma notebook. Tapno adaw, ti kopya. At niya, ay, kasla ka mo mangup opisinan dito'y balay mo. Tanagad daw ti paperworks mo. Ay, win nga raw nanang. Narigat gayam ti agpautang. Ado, ti pa ka-stressan. Ma-stressak mo't nga ron ngagsingir. Ay, apay. Narigat da aya, masingir. Ay, permina. Nagtiwid da. Damo, dagitay nalaay ngagbayad ang manmanaw. Mabilbilang lang Kaduan lata dagitay tiwid na. Ay, kay, naganos ka Takas tamad ti pagsapulam. Awan na nanang, ang maumaakmat no daduma. Kasla jay may isa akaanakan nyo nga anak ni Auntie Henny. Po, nagtiwid ngagbayad. Amok tumot laeng nga babae na jay inutang na kanya. Ha? Apo, sino mo nga ti babae na? Adaya mait. Adamot nanang. Ay, narigat lang amin tagsasaukod. Ang basta adamok. Jakla kaya tiagsao. Ta mabutungak nanang. Anya! Kwarta man ba kay? Pangusarami ti kwarta. Kumata nga man iti butas ko kang kaputi. Bayam, siya kung ti gumatang. Tamangan no ibabaim ti kwarta nga itid ko. Anyang ibabae mo nga ibagbagamay. Ay na, adun ti amok akasta lakay. Adun dagiti umututang kanyak a babaero. Umutang da kanyak iti pagbabae da. No amo mapagbabae da. Hape apa utangan pa'y langay. Di mo ikanin ni da, no pagbabae da ti utangin da. Ay. Sayang, tip na porsyentaw. Isupay mo ta. Na, ikan na man iti kwarta. Taygatan ko iti butas kang kaputay. Intag ko aming keng katay naglakaw iti paryakin tarong. Ikan nakmat na iti kwarta. Ay, siya kung ti gumatang iti butas kang kaputem. Oh, anya size ti gatang. Ibagam, tamapanakon. Basta jak kayat nga agigam ka iti kwarta. Ibagam, ti kayat mo agatangag. Tasyak ti mapan aggatang. Nanang, ada kwarta yaw. Bumulod da man. Ay di. Agpapautang mo di asawam. Awan kwartam. Di nakaikanan iti kwarta di manugang yaw. Masruna. Nakaibimaw. Anya? Di umutang ka. Papursintuam. Sigurado ngaykan na ka. Anya? Wan, pautangan na ti sa balay. Sikan tulaki di ti sanay. Nakarkarawa di na ikan. Iso sanay. Awan la amukaw. Tata Bentong, agbayad ka na. Agbubuotan tayo listaan ti utang mo. Di ka mo agbayad din. Ay, pasensyakan balasang ka. Yak pa'y nakalako iti baboy. Ay na, kalkalapay mo data baboy. Idi pa'y la ako nam, nga ilakom, ngam di mo pa'y nalaklako. Imposible mo daytan. Pasensya ka talagang balasang ka. Gaawat ngamin ita. Iso nga awan sa tiigatang da iti baboy. Awan mo't gumatang. Hay, bayadam ti porsyento ti inutang mo Binulan nga porsyento. Tulagan ta dayta. Ay, di mo kumadakkelan ti porsyento na at no sa anak mo't amarigatan. Ay, noan niya ti tulagan, iso ti matungpal. Di kay ngamin kundi utang no di kay mo't gaya makabayad. Ay, my goodness, kit ti kastoy. Agpapada kayo amin. Nagtiwid kayo agbayad. At dan sa mo ngamin babaeng tata. Ay, awan. Laklakayan ako agbabae agpailaan. Hindi nakbut pagsawan iti kasta at saan ko nga ugali da ita. Napudno ak ni bakit ka. Nyatamok ngay. Nukas mudla ka da kayo, dagiti daduma papautangak. Ibababae dati utangin da kanya. Dapay ka lalakiro nga umututang kanya. Amuyo, jay manugang ni abalayan nyo. Jay napudaw manugang na. Ay sos, nagaduti utang na kanya. Itit na kano, iti boylet na.
Boylet. Wan, tata. Kadjay mo't kapsat na. Isugsugal na mo. Tiut-utangan na kanya. Ay, saan nga mo jay asawa na ngagsugsugal? Anya. Wan, ay, adu ati amok. Ang jack la kayat ti agsao, tata. Narigat ti agsasao. Mano ti utanga, manong Randay? 10,000 pesos ko manwad da ating Jupay. Uray pa porsyento ama. Ay, isaan? Jak agpapaporsyento. Basta ikang kalatan, Ang bayadam tumulain to no may abulan at. Tane, ada pang usarakiti kwarta. Kau na. Promise. Itag kung tumilaan ating Jupay. Wapay, di mun sa mo as-asikasuan dagiti mulam anateng, Randay. Si Madura kaon. Nagriga mo tiyag garday. Nagpudok. Nasakit ti sikat nagtrabaho iti daga. Ke, anyalat ko dito'y balayan nga. Agpadakal, iti bukset. Di nagtulungan, ngagsapaw, iti kwarta. Ay tumulong iti sa bali awangas. Basta sana pa naggarday. Ta nagriga tiyag trabaho iti daga. Anya? Diyos kay. Na baka manahin. Ay una yan. Talaga kasta pare. At swerte, at malas. Mayroon na lang agmamalas kay tao. Ang patsyak na ito sumarano agswerte ka tao. Kasanong hitay tuyay. Naipaaba ko mo tinutang kaon. Ay, kaya tumutang ka ba rin Pautangan ka, kahit mo? Ay, agpaisaw. Alamang nga raw. Total, dakal tinaba mo ita. Manaw, tiutangam. Ay, 10,000 ko ma. O sige, anayon ta na 15,000. Tapno dakdakal ni mapangabakam no bilang laang. Alamang nga raw paray. Apay nanang, mano ayati utangam. Ay, 2,000 lang, balasang ko. Tapno, mabayadak mo't lang. Amagan ngamin no marigatan nagagbayad no dakil ti utangag. Ala, pasensya kayo na. Uray katugangan kayo. Masapul nga ilistak ken agpirma kayo. At pag pinirmaan tayo, akasuratan nga imutang kayo kanya. Wan, Rita. Mawatak mait. Sige nga Roda. Mabitlaang taalaag tinutbok ko, nanang. Nayuna mati utang ko Jupay. Uray 5,000 manay. Ala, kasanungatan. Di ka pa'y mo nakabayad iti damo nga inutang mo kanyak, manong. Kwa, bayadak amin no may alawas. Promise. Anya? Makaigamak iti dakil agata din to no may alawas. Isuan si kanto ti unag kabayadan. Ala, sigurado ka, Wang, promise. Uray alam amin nga ay day. Tapno da pang tenglam kanyak. Uray darom na, no di makabayad. Sige nga, Rod. Pagbigyan ka ang ngamlas da ito yan, Kat pangaasim tagbayad kanton. Manang Rita, umutang akman kan ka? Mano ti utang ng Jopay? Ang ada porsyento ti ipautang ko. Wen, amok day ta, manang. Sige nga Rod. Mano nga ti utang 15,000 pesos, manang. Sige. Mabitla ang taala utangam. Kantay pirma am akasuratan, wan. Maya mo dahi ito yung manuyaw, tatabing tao. Ay, pagkwartaan day na. Apay ngay, adi yung ilaban. Ay na, masaluta ka. Tarak, naglat talaga kita. Gatang ito yung may sana. Anya, nangina na kita baraok. Di uray, ma'am. Ala na, gatang ako. Ngim utang ka, nya. Ay kat, ala, makamuka. Sa bagay, talaga nga ilakok na kita ang tawan may pakanay. Sige nga raw, utang ako. Ito yung may isa. Ay, anya mo tayo. Nabak tayo mo paray. Talaga kasta pare. Bumawi tayo naman minsan Ay, sayang nyo. Tatabintaw. Utang man ang tidaduma ang manuyaw. Natay mo tantay mo na nga inutang ka. Anya, kaano nga bayad ka nga ibarok? Bayadan pa yatay imo na nga inutang mo.
Di pampaminsang kunto abayadanan? Promise? Sige, makamukang araw. Apay, papapanam si Karande. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Inalda warumwar ka. Kasla ka lamang opisina. Agsapsapo lang ron iti pagsayatan. Bakit? Nabayagan. Rumrumwar ka. Awam mo isang put mo apagsayaatanan. At danto, Mangrugrogi akpay lang. Mat ngagsapsapol iti pagsayatan. Kwartam mangki, day. Ha? Ay na, sana mapidpidot ti kwarta, Rande. Abay nga men, adi ka garden manen. Tapno at ilakom. Kat ada pangalaam iti kwartam. Nakaimo ka nga asawa mo. Asawam imutam. Talaga akasta no kayat mo ti makakwarta. Ay kat agdiskarte ka Kapilitan Akasta ti aramidag. Ti agdiskitar. Ta imutan na mga asawam. Kasano adi ka imutan? Kat simmadot kamutan. Ay, no di ka dumiskarte, awan na agbisin ka, Randay. Nay, may kamano na manok ko na ito'y utang, Randay. May katlaon. Kaya unta ta. Agbayad aktaw. Ilistampay lang ti utang kao. Tapno di mo malipatan. Igulpik to abayadan. Kaano ngay baraw? Inton makatsamba ka, Ne, nanang, ipalagip ko tay utang nyo Mga numalipatan yon. Ay, saan? Diyak tumalipatan, dayjay, balasang ka. Nakalista, dito'y panunod ko. Eka, di kay pay agbayad Dumakkel ti porsyento na, no itantantan nyo. Ay, diyak mo't makalaklakaw ni tay buryas ka. Tay suko ba, ti bayad ka, king ka. Yun ate buryas yaw. Ta isunti pagbayad yung kanya. Ha? Ay, kayat mo Katuwa na kayat ko. Tinapatag, mabayadan nyo ti utang nyo. Diyak ngamin makaturturo gamang pampanunot ka dagiti pautang ko. Ma-stressak nga panpanunot ta nagrigat mo tagsingir. Ay, apo. Kapaya, adi ka makaignari ka. Bumanahong ka kirabiain. Ay, Maturog ka, tamadisturbo ak akaabay mau. diyak nga rod makaturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Ano niya? Ni Kandra, di pa'y nakabayad a pulos. Kadakkel jay inutang na. Ni Milay, 5,000 jay inutang na. Ado da pa'y. Ay, pa madanagan ka. Ang mga no, di da makabayad. Sayang ti naglakwak iti tawid ko adaga no di da makabayad. Kasla, dinawat dan ti tawid ko no kasta ti mapasamak. Maturog ka kiting. Yan na naman ta panuno mau. Ituloy mo tagpanunot intong bigat. Tapno makaturog ka may. Diyak nga rod makaturo gamang pampanunot iti pangutang ka Ay, pa, nagrigat na yari kastoy. Ay, inaktuman laag singiran. Singirak idan. Sursurak ijay babalaydan. Agbayad kan, tatapintong. Diyak makaturturog amang pampanunot iti inutang mo kanya. Ay na, pasensyakan balasang ka. Kaawan pa'y matay ururaya ka kwarta. Ay na, day takot ti Jack pangayatan amang pautang kada kayo. Taawan pagbayad yo. Nagtiwid kayong agbayad. Pasensyakan, Rita. Di balay, agbayad ak tumatlain. No mo yung amin ngawan pagbayad yo. Di kay kundi utang tata. Di kay lang mabain iti kastang araramidin nyo. Agbayin kayo mo ta? Ala, agbayad ak daw, no makabayad nila kay mo kanya. Ha? Ano nga utang nila kay kung nga ibagbagayo mo tata? Ada utang nila kay mo kanya, balasang kao. Sana kwarta, nga manok ti inutang na. Kung nabayadan na itaalawas, nga awan ba? Iso nga urayag, ti pagbayad na, dahil sumay, ti pagbayad ko kin ka. Anya? Oy, Jopay,
Agbayad kan. Tano di ka pa'y lagbayad. Ipabarangay kan. Nabaybayagan ti utang mo kanyak. Ay, saan ako nagbayad kan ka, Rita? Tada utang nila kay mo kanyak. I-quits tan. Ano nga utang na? Adda cash nga utang na kanyak. Nabayagan day jay. Isadi mo sang kabaga nabayagan ti utang ko. Tauray nila kay mo. Nabayag mo ti utang na kanyak. Anya? Ay, si kaman kay diti singirag. Nan, bayada man ti utang natap na pagbayad ko kan ka, Rita. Ano ikaw? Yan pa yung basta si pagkakay, Rita. Yan pa yung baso ka. Agasam, singir kadagiti nakautang kanyak. Ngam ad-adumot gayam ti utang mo kadakwada. Siyak pa yan, di agabono. 5 at tao dagiti inutangam. Pasensya ka na ba kahit? Mabuto yung ngamin na mangipudnukin ka. Ta sigurado nga ang tanak. Nangusaram kadagiti nga inutang mo, ah? Ay, kwa, ay, ipaaba ko iti sugal. Anyan? Anay, hindi ka kubot, anay, nagsagay. Sorry ka din. Pakawarin na, bakit? Ay, pasensya ka. Ibabain ka? Singirak man la, singir. Ngam, adumot gaya dagiti inutangam. Nabay na nakiti husto iso nga impapas ko ti pungtot ko babaan ti panang tungtungpak kan nila kay ko. Nabay na anak ngamin, tadyak amuan nakautang ta asawak kadagiti tattao a pinautangak. Awan tinaramidak no di tinang bayad kadagiti utang na taawan met nga rod trabaho ti asawak. Alakastan ti pagayam mo, Rita. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan ti may sa pagayam, musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Diyos tagina iti tunggal maysa.